Алықьса Лашәриа диит 1925 шықәсазы Кәтол ақыҭан аԥсуа анхаҩы иҭаацәараҿы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду Алықьса Лашәриа ашкол дышҭаз ихьӡеит, иара иаԥхьа иашьеиҳаб дыргахьан. Анаҩс хатә гәаԥхарала иаргьы дцоит. Иҩызцәа асолдаҭцәа дрывагыланы аибашьратә мҩаду данысит, Берлинынӡа днаӡеит. Аиааира згаз ҳәа аҭӡамц аҿы агәаларшәаратә ҩра аанижьит. Ус иуан аԥхьа, абра усҟан ишырҳәоз еиԥш, акожеобувной комбинат ҳәа иашьҭан, абра снабжение еиҳабыс даман. Усҟантәи аамҭазы ҳанын асы аԥсуаа рацәак уҩыза ҭыԥқәа ныҟәырго аҭагылазаашьа ыҟамызт, аха Алиоша ихшыҩ бзиан, иҵара бзиан, иара иуаҩра бзиан, иара изныҟәымгоз ҭыԥ аҟаӡамызт, убри азыҳәан кыр шықәса убра аус иуит. Убра аус шиуаз, тәанчарагьы дцоит, атәанчара данца ашьҭахьгьы ацехк еиҳабыс дарҭоит, убраҵәҟьа аибашьра иалагаанӡа аус иуан. Алықьса Лашәриа аибашьраан иџьабаа даара ирацәоуп. Иара Кавказ нҭыҵтәи арратә округ аҿы 414-тәи ахысратә дивизиа аполк аҿы телефонистс дыҟан. Аџьынџьтәылатә еибашьра аорден ианашьоуп, насгьы иара 100 шықәса ихыҵра инамаданы, дахьҭаҩыз аҭыԥ ала Шәача ҳаҭыр зқәу атәылауаҩ ҳәа ахьӡ ихҵан. Алексеи Якуб-иԥа Лашәриа ҩ-еибашьрак дырхаанхеит, аԥхьатәи иара далахәын, аҩбатәи дахаанхеит, ихьӡеит. Актәи аибашьраан иара дызхаанхаз аҿы иашьеиҳабы хабарда ибжьаӡыз ауаа дреиуан. Уаҳа иахьагьы ихабар уаҩԥсы издырӡом. Аҩбатәи аибашьраҿы Алексеи Якуб-иԥа иҷкәын далаӡт, убригьы хабарда дыбжьаӡт, ибаҩ рымаӡам. Абас аџьабаа цәгьа баны адунеи иқәыз уаҩԥс иакәын, иешьара ирылагылаз иакәын. Џьара рқыҭаҿоума, рраион аҿоума уск анӡбатәыз, егьи анеилыргатәыз, аԥхьагылара ахаҭахыз Алексеи Якуб-иԥа Лашәриа раԥхьа дгылан. Алықьса Лашәриа аибашьра ашьҭахь Аҟәаҟа нхара диасуеит, араҟа аусурагь далагоит. Бырг бзиа, аԥсуа хаҵа, патриот ду, Аԥсынтәыла азыҳәан даара аџьабаа дуӡӡа збахьаз, аҭаацәа бзиа ԥҵаны измаз, Алықьса Якуб-иԥа Лашәриа. Шьҭа аамҭа убыс иҟалеит, сара иреиҳаӡоу аӡбарҭаҿы абрахь аусура саниарга Тҟәарчалынтәи, Алықьса Якуб-иԥа убысҟан ҳаибадырит, ирацәаӡаны абарҭ аусқәа рҿы иара даара аџьабаа ҳадибалеит, даараӡа аџьабаа ибеит абри иреиҳаӡоу, Аԥсынтәыла иреиҳаӡоу аӡбарҭаҿы 10 шықәса инареиҳаны, сықалақь гәакьа Тҟәарчал убра ашықәсқәа рацәаны убра аџьабаа ибеит абри ашахта аус аганахьала. Алықьса Лашәриа ифырхаҵара, игәалашәара наунагӡа инхоит дыздыруаз ргәаҵаҿ. Дамеи Акышба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.